Já, komið í sælur, ný hér á Sportivi, lokamót, frekmóta raðarinnar. Í fullum gangi, einstaklingskeppni Karla og Kvenna búin og framundan parakeppnin. Það verður keppt í þremur riðlum. Fyrsta riðli Amalie og Sveinn á braut 1 og braut 2 Anna og Símon og braut 3 Daniel og Hulda. Í parakeppninni skiptast pörun á að gera og eins og við sjáum öllum tilfellum byrjuð stelpurnar á arbiðunum svo þegar stelpurnar búnar þá mega strákarnir fara yfir vegginn og fara í nýju framstíðin stelpurnar þurfa líka fara yfir vegginn bíða þá til strákarnir búnar með framstíðin nýju Já, reyndar mun fleiri endurtekningar þegar strákarnir með 24 kílóa bjöllur í höndunum þeir gera hérna þarf ekki að fara til baka neitt þannig að faraðu bara brautina fram og tilbaka timecapið 17 mínútur en ekki 27 eins og áðan en þau skiptast á að gera eins og við segjum enda í hjólunu þar sem að eru hjólar 25 kaloríur og það kyn sem að hjólar fyrst býður svo meðan hitt hjólar og svo fara þau tilbaka og gera í rauninni andstæðuna við áðan ef við það sem ég gera í leiðinni framöftir sem sagt, hér gera konurnar uppsetunnar þá gera kallarnar uppsetunnar tilbaka og svo framvegis mónandi skilst það og þá eru stelpurnar í uppsetunum og pörnir ráða rauninni hvernig þau byrja það bara val hjá þeim að stelpurnar byrji Já, í parakeppninni þetta sem sagt þá 15 arbiður, 20 framstig, 25 uppsetur, svo það 30 stangastökk sem að strákarnir að gera hér. Og öll liðin komin af stað. Fer hratt af stað, fá hvíld á milli þannig að þetta býður upp á nokkuð hátt og gott tempó. Strákarnir búnir með 30 stangastökkin það 5 veggjaklifur. Strákarnir hoppa yfir stærri stöng en stelpurnar. Það eru fyrst Anna og Símon. Svo eru þau að brautir út Daniel og Hulda í öðru seti og í þriða setinu. Þessa stundina Amalie og Sveinn hér á braut 1. Styrkuliðinni getur verið misjafn og við fáum hörku keppni fullir því alveg fremjandan. Þau voru fyrst Daniel og Hulda í 15 axlapressurnar. Strákarnir með 20 kílóa ketilbjöllur í axlapressunum. Fyrir þessa menn það alls ekki þungt. En endurtekningarnar margar og tekur í lokin. Þá fara stelpurnar í 20 burpees, þau eru ennþá fremst Daniel og Hulda. Það býstna hrattast að. En þetta eru 20 burpees, það 5 meira heldur en einstaklingskeppninni. En við gerum þetta nokkuð rætt. Sjáum við hvort að Daniel og Hulda haldi fórustu sinni fyrir hjólin eða hvort að hinn liðin náuði mér í burpeesunum. Hulda reyndar nokkuð, já, mjög rösk í þessu. Já, þau eru fyrst að þurfa að fara yfir vegginn og báður keppinu þurfa að fara yfir vegginn. En Daniel getur farið beint að hjóla.
gríðarlegt tempo að hjóla 25 kaloríur. Svo þegar hann búinn þá þarf hún að hjóla 25 kaloríur og þá fer hann í burpeesinn sem að það að gera núna. Frábær hraði hjá Daniel og Huldu, nokkuð undan Önnu og Símanu sem hér í öðru seti og Amalíu og Sveini sem í þriðja. Ja, þá Símon farinn að hjóla á fullu líka, þetta býstna öflugt tempó. Daniel búinn á fyrir Hulda á hjólið, fljótur að lækka nakkinn, vita nákvæmlega hvernig þau að gera þetta. Þú lítill tími skiptinguna. Býstna vel á sér vikið. Að 17 mínútur tæmkappinu eru 11 og hálf mínútur eftir. Þannig að þau eru á góðum hraða öll pörin þrjú. Sveinn á fullu kominn á hjóli líka. Anna byrjuði Önn og Símon. Spurning gott að Anna og Símon sé að taka fram úr Daniel og Huldu hér á hjólinu. Sveinn mjög hratt og þá fer Amalía upp á hjólið. Þannig að það engin búið með hjólið þegar síðasta pari fer lengi að lækka nakkinn. Fyrir allt og mikið tími þetta. Sveinn búið með sinni hlut, Amalía sest á hjólið. Og Amalía. Anna að berjast, ég veitum ekki kafurina. Held á Anna á fullu. Spurning hvort þeirra verður undan. Jajá. Nýja, segir vallaþjálfarinn sem sér á hjólinn, en hann segir ekki kaloríufjöldan. Lítið eftir, vandalega hjá báðum liðum. Amalía og Sveinn aðeins og eftir. Nú þarf að keyra sig áfram, en þá eru Daniel og Hulda búið með hjólið. Komum bæði yfir, þá má Daniel byrja á burpeesunum. Símon getur byrjað að burpeesa honum líka. Báðir mjög röskir. Hann jafnaðist þó nokkuð á hjólunum á þessu fremstu tveimur. Amalía Sveinn aðeins og eftir. Daniel gríðarlega fljótur í burpeesa honum. 20 burpeesar sem liðin gera strengallarnir svo gera stelpurnar 15 shoulder to overhead með 12 kg bjöllum. Og Maggi er á þetta hérna. Amalía er á loka sprettinu á hjólinni hérna. Jájá, við fyrir bæði að fara yfir vegginn áður en áður en að getur byrjað á burpeesunum, þá Sveinn farinn á staði burpeesuna líka. Hulda kominn í axlapressurnar. Ekki lengi að gera Vægsta pressunar að þá er það er það 5 veggjaklifur. Þá er Anna komin í axla pressunar en aftur hafa Daniel og Hulda að náða byggja upp ágætis forskot. Er hægt að gera þessa síðustu æfingar býsna hratt og það er hægt að vinna upp tíma í þeim líka. Amalía og Sveinn á braut númer 1, Símon og Anna á braut númer 2, Daniel og Hulda á braut númer 3. Já, bara bæði liðin fer fremsta liði yfir vegginn og byrjar Hulda í 30 stangastökkum. Ég skipti gríðarlegu máli að halda tempo við ekki gera mistök, ekki lenda á. Þarna nú telur þessi endtekning ekki, þar
fara aftur yfir. Já, hann að fá hopa eftir. Þetta tekur gríðarlega á. Það svo erfitt að stoppa með svo mikil orka í að byrja frá hælunum. Já, sveinn að klára það ekki að klára eða það eru fimm endurtekningar í því. Nei, Símon segir ég er komin yfir, þá má hún byrja að hoppa. Hún Anna. Þá Daniel komin í 25 uppsetur. Lítið eftir og mikilvægt að þegar félagin að gera að mikilvægt að félagin ná að hvíla sig vel á milli til þess að safna borku fyrir restin á sérstaklega hérna í lokin. Það eru þetta erfiðara og erfiðara. Daniel að halda býsna góðu tempó í uppsötunum, 25 uppsötunum með 15 kíló á plötu. Stelpurnar með 10 kíló að sjáum að hinn pörum tvö, Anna og Símon Amalí og Sveinn eru í stangastökkinu en Hulda komin í framstigið, 20 framstig. Sjáum hvort hún hafi safna næri orku. Hulda fyrir áverna Daniel endar þetta svo á 15 arbeigum. Gengur vel, þá hann búinn, þá þurfa bæði að fara yfir síðasta vegginn, áður en hann getur byrjað á arbiðunum, 15 arbiður, þá eru þau búinn, þurfa að skila sér endar yfir endalínuna, gulu. Það er að snerta alla leið niður með brjóstið í kubbin. Já, lítið eftir. Ákvarðaði bæði yfir. Fjórar og 19 sýndist mér að hafa verið eftir á tímanum. Daniel og Hulda fyrst. Hvernig ertu? Bara aldrei liðið betur. Aldrei liðið betur, segir upp. Þið vinnið þetta nokkuð örugt í hérna. Eruð búin að vera æfa lengi saman? Svona, tvö ár. Eitt ár. Ertu góð? Hvað? Ertu góð? Já, já, bara fín. Ekki drosalega þrei? Nei, nei, var tilbúin í liðamót. Þeir eru að fara í liða? Já. Það er ekki lagið með ykkur. Það verður fara létt með það líka? Já, já. Stefni á sigurinn þar, gerir ég ráð fyrir. Búin að taka þátt í öðrum mótum með þeim? Já, þetta eru örugglega fjórða mótið okkar. Í þrekmótareininni saman sem parar. Okay. Og hvernig búið að ganga? Bara ágætlega. Hvernig lítur þú á? Heldurðu að náu pall í dag? Ónandi, það er ennþá þrjú hóla eftir. Getur það gert. Til hafa mikið með þetta. Takk. Já, þau eru á jörðinni. Og Sveinn og Anna líka búin. Amalí, nei, Símon segi ég. Hvað segirðu, er þetta hvað? Skítlétt. En þú varst samt ekki fyrstur, var þetta skítlétt? Já, þau voru ekkert í einstaklingskeppninni, sko. Nei, þetta er náttúrulega. Þau mæta bara fersk og þannig að það verður að gefa hans í hans. Ok, ég er ána með það, en var þetta
myndi segja að þetta væri skítlétt? Nei. Þetta tók aðeins í, setna skipti núna. Já, já, þetta alveg krefjandi. En það smá pása á milli. Ertu að fara í liða? Já, á eftir. Það ekki lagi með þig. Já, já, ekkert mál. Keppir í svo öllu saman. Nú tekur svo æfingu kvöld. Amalía og Sveinn eru í brautinni. Það eru framstigin, erfiðu 20 framstigin. Amalía er að koma langt með þau hafa 1.50 til að klára þetta. Ég segi að þau klára þetta. Sveinn gerir svarbyrjurnar að bæði eru komin yfir vegginn. Fimmtán arbyrjur. Það var enga snútt á þeim. Þriðungu búinn. Já, já, gott tempo á þessu. 1.20 eftir að klukkunni. Skilja þessi bæði við línuna. Einu láta eftir að svo þeir eru að koma yfir. Frábært af þeim. Það eru 4 mínútur í að næsta hólbyrji. Næsti rásópur. Það verða fjögulið. Næsta kíkja á örstuttar auðlýsingar áður en við. Áður en við sjáum það. Ert þú að leita próteinstykki sem inniheldur 22 gramma próteini og aðeins 1 gramma af sykri og er frábært á bragðið? One próteinstykkið er einmitt þannig. One. Sérhönnuð hollusta. Hámark. Heldur þér gangandi. Portið. Allt fyrir ræktina, full búð af nýju vörum á lægra verði. Nike, Under Armour, ProTouch, Runish, Kraft. Intersport, allt fyrir bói. Sportvörur, kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is. Sportvörur, Bæjarlind 1-3 Kópa.
þá færði að styttast í að annað hól af primur byrjið 10 sekundur Jóhann Arthór eru næst okkur að brjóta 1 PSG Jans á 2 Kitty og Aron á 3 og Harpa og Axel á 4 þá fer þetta af stað og stelpurnar sem byrja í öllum 15 arbur eins og áðan og byrja stelpurnar Jóhanna fljótust gríðarlega efnilegur krossisteri þar á ferð að vera á suðinu sinum hún með Arthúri sem gerir þá 20 framstig eins og allir hinir strákarnir Harpa og Axel aðeins dreifist aftur úr gríðarlega geta verið gríðarlega erfiðar arbjörnar en við byrjum virðingu fyrir öllum þeir sem að mæta hér og reyna hvað þið geta takast á við Akkilisar hælana sína Kitty og Aron og á braut þrjú þykja mjög sigurstrangleg og svo eru sjálfsögðu Jóhanna Arthór mjög öflug líka á BC Giants eru hérna svipuðu tempói þannig að það fer allt mjög vel á stað en það 25 uppsutur svo eru 30 stangastökk Jóhanna og Arthór og frábæru hraða hér til að byrja með Kitty og Aron og BC Giants rétt á eftir BC Giants að keppa í plus 39 ára flokknum á bara 2 Það var Harpa og Axel komin í uppsveitunnar en Jóhanna Arthór komin í veggjaklifrið og Jóhanna eins og hún séð áður fáránlega öflug í veggjaklifrinu og Kristjána það líka sem sjáum á braut 3 alveg hrikalega öflugur í veggjaklifrinu nú voru það 5 veggjaklifur við stelpurnar þurfum að gera og þá geta þau farið í Shoulder to overhead, axla pressurnar og þær eru 15 strákurnir með 20 kg bjöllur sem þeir smetla þarna upp í efstu stöðu sjáum frábæran tíma hérna hjá BC Giants í mjög öðru seti en Jóhanna Arthór komin í burpeesið sem að Jóhanna gerir núna 20 burpees Já, fremstu liðin þrjú komin í burpeesið. Harpa og Axel ennþá að reyna að vinna upp tíma frá því sem það töpuðu í fyrsta arbiðunum. Það eru þar að lendi svolítið á eftir. Fremstu liðin þrjú á gríðarlega góðum hraða. Ekki nema 3.5 mínúta liðin af klukkunni. Á fullu í Burpeesunum Á frábært tempa hjá þeim Svo fara þeir náttúrulega í hjólið og þetta getur breyst svo mikið í hjólunum vegna þess að það tekur svo mikla orku það getur verið erfitt að endurhending getur orðið erfið getur haft mikla áhrif á heimleiðinni Þeir eru farið tilbaka Arthór komin á stað hjólinu áður en að BC Giants komast á hjólið Já, Kristjana að klára síðasta burpeesinn Þá fer Aron á hjólið
Harpa og Axel eru í veggjaklifrinu nokkuð langt og eftir erum við fylgist bara með fremstu liðunum frábær tempo og sjáum Aron á gríðalegum hraða á hjólunu og á já, vann upp fórskotin sem að fremstu tvöliðin höfðu þannig að þá var að Jóhanna og Kristjana á seinni hjólasprettunum spurning hvað þetta skilur eftir þegar þú tekur svona mikið á og þetta ná að og þú ná að endurheimta fyrir það sem átt eftir að gera það verður áhugavert að sjá það en það bendir allt til þess að geti ég var hún verði fremst að koma tilbaka yfir vegginn og fara í börpísana við strákunnir eiga að gera á 6 mínútur komnar á 17 minna tímanum Hún hafa það hugfast að bæði Kristján og Jóhanna voru í einstakleikskeppnum og náðu frábærum tíma báðar Hún munaði bara 5 sekúndum á þeim Já, hann má þar hann byrja í burpeesunum Jóhanna ennþá á hjólinu Aron setti einhvers konar met á hjólinu og Kitty ekki mikið hægari það öllu heldur bara mjög lítið hægari þá fara Jóhanna og Arthur yfir, Arthur byrjar í burpeesunum stelpurnir að fá að hvíla sér burpeesarnir það tekur tíma að gera 20 burpeesa þannig að stelpurnir að fá Þá getist hvíld núna Það verður að Þannig að þær fari axlapressuna með 12 kg bjöllunum Aron langt kominn og hálmynd eftir að timecapinu og gríðalegur hraði en þá gera burpees að Aron búinn þá það geti í axlapressunum þá Arthur langt kominn með burpeesana en það munar ekki svo miklu á liðunum já hann Keirir hann áfram, þá voru hann kominn í axlapressuna líka. Þetta eru 15 stykki. Kitty búinn með sín. Gríðarlega snögga þessu og fer Aron í fimmvekja klifur og hann mjög fljótur í klifrinu. Sjáuði tempóið á hann og þarna hendi sér niður. Fljótur að þessu, gríðarlega fljótur. Stelpurnar mjög fljótar með axlapressuna, það tekur ekki langa tíma, 12 kg fyrir þessi keppendur, þetta hálfgerð hvíldastöð. Þá Kitty og Aron komin í hoppin. Hoppin ekki, það ekki veikleiki hjá Kitty, við skulum orða það sem svo. Þá síður sé, það Arthur búið með veggjaklifrið. Jóhanna fer í hoppið en þarf að bíða eftir að hann komist yfir Já, þá getur Jóhanna farið að hoppa en Kitty með mjög góða forystu Þetta eru heil 30 stangastökk Það ekki nema 9 meira en á þannig að það munar mikið það þessa aukningu og þá Aron farinn í Sitt uppsetin, uppsetunar 25 Jóhanna á fáhopp eftir Þetta fara að síga í Það
Aron á fullu virðist vera örlítið þreyttur í uppsetunum en keyrir sig aftur af stað. Ára Arthór 25 uppsetur eftir í honum. Aron kominn vel áleiðis, Kitty hvetur hann áfram, öskrar hann áfram, þau ætla að vinna þetta. Það ekkert annað í boði á þeim. Búum með þetta kominn í 20 framstigin sem Kitty tekur með 16 kg bjöllur. Sikur á hendinni. Ekki að trufla hann neitt sérstaklega mikið bjöllunar. Arthór á fullu uppsetunum og búinn, hann þarf að, eða hvað, nei, hann var eitthvað smá eftir. Já, spurning hvort að geti verið búið með framstíðin þegar að Arthór klárar uppsetunar, já, já, það hún, hann farið yfir vegginn og Aron tekur 15 arbyggur. Og þau hafa góðan tíma til þess að Klára og betri tíma heldur en Daniel og Hulda á vann, það var 4.19 eftir á þeim. Þannig að Kitty og Aron koma sér hér í forustu. Fáar arbiður eftir. Há. Kitty segir og getur hvíltið á eftir. Og þá voruðu komin yfir 5.42 eftir frábær tími hjá Kitty og Aroni. 5.42 eftir. Nei, ja. Það var léttast sem ég hef gert. Ég sé það. Aron leipur út að æla. Hvað segir þú getið? Þú ert eins og það góð. Herri, ég er góð, ég er svo glöð að hafa klárað þetta. Það virkilega gott. Við erum með rosa góða samkeppni. Við erum með aldeilis góða samkeppni, klárað þetta góðum tíma. Lítur að vera bara nokkuð eða bara mjög ána með ykkur. Algjörlega, við erum bara frábært. Það eru gott tími. Herðu greinilega, þótt að muni nokkrum árum, þá erum við greinilega ágætis tím. Þannig að við erum sáttið þetta, takk Aron fyrir að skora á mig í parakeppni, frábært. Glæsilegt, til hamingju með þetta. Þá lítið eftir hjá Arthóri og Jóhönnu. Síðustu arbeigurnar hjá Arthóri, þá farað yfir línuna, 4.40 og 4 eftir, sem þýðir að þau eru á næst besta tímanum, gera betur heldur en Daniel og Hulda á hann. Bessi Jens er í brautinni, hún er í framstugunum. Jóhanna, það orðin aðeins streitt núna? Já, það var svolítið mikið erfið vera. Tók þetta meira í núna? Já, hjólið aftur. Það bara hræðilegt. Þú ert eftir að gera einu sinni enn? Já, það bara lítið. Þú spenntu ekki? Jó, það langskemmtilegt. En þið tókuðu þetta saman núna, hafið þið verið að æfa eitthvað saman? Já, við erum oftast að æfa saman. Þannig að mjög flott í okkur, til að mikið með þetta. Já, þá Bessi Jens búið líka. Nei, þau eru rétt að verða búin, hann er í síðustu arbeigunum. Fyrir gefið, þá faraðu yfir línuna. Þeir eru 47 eftir, þau eru í öðrum flokki. Þau eru í nús 39. Sigurður og Jóhann eru sama flokki þau keppa á eftir. En tamkapið hérna er 17 mínútur, það eru 3.5 mínúta eftir og Harpa og Axel eru ennþá í brautinni eru að hjóla. Harpa er að taka síðustu metrana á hjólunu, síðustu kaloríurnar. Þannig keyrir sig gjörsamlega út, gefur allt í þetta. Axel, hvetur hann áfram. Já, það er bæði komin yfir, þá byrjar hann í Börpisonum. Hann Axel. Gerir þetta býstna rætt og örugglega 20 börpísar. Það
Já. 1:47 eftir. Hún að klára síðustu burpeesana. Það lítið eftir. Það einn rásopur eftir. Verður virkilega krefjandi fyrir liðin þar að ná að gera betur en Kitty Varon. Ná að frábærum tíma. Ná fer Harpa í axlapressurnar. Býsna létt með þær að mér sýnist. 15 axlapressur, voru 5 veggjaklifur. Fyrir Axel og spurning, að hann kemst alveg í þær. Það engin spurning. Mínúta eftir. Það voru búinn, ná getur Axel farið í axlaklifrið, veggjaklifrið. Spurning hvort þau komið svo af stað í stangastökkið. Það ekki víst. 35 sekúndur. Já. Fetið hann áfram. Því lengra sem hann kennst því betra. Veist aldrei hvernig liðunum eftir áttur að ganga. Þessna það maður kerir sig út alveg allan tíman. Já. 12 sekúndur. 10 sekúndur. Hann þarf að komast yfir svo hann getur byrjað að hoppa. Það er ná ekki nokkrum endurtekningum. 4 sekúndur. Náði 6. Æ, tíminn er liðin og hún er ekkert stoppuð. En tíminn liðin, þetta telur ekki hjá henni. Það er réttast að við kíkjum á örlöldar auðlýsingar áður en fáum síðasta rásopin í parakeppninni. Ert þú að leita próteinstykki sem inniheldur 22 gramma próteini og aðeins 1 gramma af sykri og er frábært á bragðið? One próteinstykkið er einmitt þannig. One. Sérhönnuð hollusta. Hámark. Heldur þér gangandi. Bói. Sportvörur. Kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is. Sportvörur. Bæjarlind 1-3. Þá síðasti rásopur í parakeppninni að farast að Ölfur og Svanhildur og braut 1 Sigurður og Jóhann og 2 Sigurður og Símona og 3 og Sunna og Gabriel og 4 og fara liðin af stað eins og í öllum hinum börunum er að stelpurnar sem byrja 15 arbegur
Já, fyrstu pörin búin með arbeidurnar, fyrstu stelpurnar búin með arbeidurnar að fara strákarnir í 20 framstig. Sigurður og Jóhann sem eru á braut 2 þau keppa í 39 plus. Þau þurfa að klára áður en 3.47 eftir af 17 minna timecapinu, tímamarkinu til þess að vinna flokkin. Þá eru þið með öflu sikkur með við sig, Ölver og Svanhildi og Sigurún og Símonu. Þannig að þá eru bara fyrsta stað, röskusta stað. Sunna og Gabriel gera líka vel á braut 4, mjög fljóta stað. Ná að vera undan Sigurún og Símonu hér til að byrja með. Þannig að náttúrulega hröð byrjun. Jájá, uppsetunar enga stund með uppsetunar Sigurður og Jóhann. Jóhann farinn í hoppin 30 á stangarstökk. Eins og við kannski eftir sem er í öllu staðnum þá eru stannir í stúkonum núna en það skila sér allt yfir í að vera sína keppnin á Sport TV í síðustu keppni og við tegum 1000 innbyggtölur sem horfðu á mótið sem segir það að það sé að við spæla í kvöldanum hérna og við erum fleiri að horfa á Sport TV TV Já, þá þau búinn Sigurður og Jóhanna með stangastökkinn og fari í veggjakleifrið. Sigurún og Símona rétt á eftir. Jóhanna og Sigurður og rétt á undan Sigurún og Símonu. Gríðarlegur hraði hjá stelpunum í veggjakleifrinu. Símona bara hoppa niður. Það mikið einfaldara heldur en að rösta þetta eitthvað. Það verður hraða líka, en Sigurður og Jóhann en þá á undan við erum farið í svolítið ofur hér 15 stykki þetta eru 20 kíló bjöllur 15 endurtekningar þannig að það rýfur í lokin fyrir flesta ekki alla Jóhann fór nú nokkuð létt með þetta Sigurður fer þá í 20 burpees Þegar fremstu liðin komin í burpees á mjög góðum hraða og það eftir blessað hjólið sem þetta verður svo erfitt þá svo lítið eftir af orkunni hjólið tekur svo mikið þetta lítur út fyrir að vera ekkert mál fyrir þau núna finna valla fyrir þessu og þegar burpeesarnir eru búnir þá farið á hjól og taka burpeesa eftir hjóli það meirinn að segja það strákarnir fá að gera það þá býstna rösk fljóta þessu Sigurður og Jóhann Já, frábærum hraða, Jóhann farinn að hjóla 25 karlir og hann ætlar ekki að gefa neitt eftir hraðir Gjörsvönlega kyrt á miljón Þvílíkur hraði Sigurún kominn á hjólu líka Algjörlega Þeir keyra algjörlega á útdóttu Þetta er svipað við sáum áðan hjá Arunu Kitty Hann og þau hjóluðu svona gjörsamlega á miljón og þá Jóhanna kominn
Nei, segi Sigríður komin líka á hjólið og Símona rétt á eftir. Já, nú Sigríður fá nú að hvíla sig áður en að þeir fari 20 burpees svona eftir. En Gabriel komin á hjólið líka og braut fjögur. 20, eða svona 30 kaloríum að eftir. Þá Ölver kominn á fyrstu brautinni á hjólið. Ellefu mínútur eftir á tímanum. Búna með 6 mínútur. Ef þau eru 6 mínútur tilbaka þá eru það á góðum tíma. Já, sem að Sigurum fór og kíkti á stöðuna hjá Sigríði. Fetur svo Símonu áfram. Það verður spennandi að sjá hvor af stelpunum kemur fyrst af hjólinu. Hvaða strákur getur byrjað á burpeesum undan. Það eru 20 burpeesar í velun fyrir að klára hjólið. Það eru... Það Jóhann sem byrjar undan í burpeesunum með ágætis forustu. Það tekur tíma að endurheimta og geta farið og fullt aftur. Já, Jóhann á mjög góðu tempói. Sigurum býður að það til Símonu. Lítið eftir þar, hinna stelpurnar eru byrjað líka á hjóla, Svanhildur á fyrstu brautinni og Sunna á fjórðu. Há Sigurum kominn í burpeesinn. Sigurum er mjög fljótur í burpeesunum. Samkvæmt að ná að saxa eitthvað á Jóhann hérna. Jóhann reyndar aðeins farin að þreytast búin að vera lengur að. Kominn mun lengra. Sigurum keyrir þetta áfram. Tekur svona einn og hálfan fyrir hvernig eitt sem Jóhann tekur þessa stundina. Það dugar skam. Jóhann verður undan að klára þá. Rápar hraði hjá Sigurinn hérna vinnur upp mikinn tíma en það er búið. Jóhann er búinn með burpeesuna. Þá verða Sigurður í 12 kílóa, sjálfdut overhead 15. Endurtekningar. Það tekur mun skemmri tíma heldur hann að taka burpeesana. Þannig að forustan verður fín. Þegar Jóhann fer að sjálfsög úr ofan, á hann að fer í veggjaklifrið. 5 veggjaklifur. Þegar var nýbúinn með burpees eða þá var þetta nú hægri setning gert. Já, býstna vel gert hjá honum. Unga síður, 3-2 eftir. Símona í axlapressunum. Hann finnur hvernig, eða þau finna hvernig Símona og Sigurjón anda á ofan í hálsmáli á þeim. Sigurjón öflugur í veggjaklifrinu. En Jóhann búinn. Munna 3 endurtekningum þarna á þeim. Þá faraðu í stangastökkið. Það þýpast Sigríður örlítið en getur munnað þetta. En nei, það sé svo strik. Þannig að þungir fæturnir munnar. Ferðin heim er svo mikið erfiðari eftir hjólið og tekur svo mikið úr þeim. Þá voru það báðar komnar í hjólið. Hoppið Símona kominn í stangastöki líka.
Já, nokkuð gott tempo á henni hérna. Meðan Sigurður á í nokkrum vandræðum. Þeir eru 30 hopp. Símona heldur áfram að minka forystuna. Nú vandræði með að rekast ekki í prikið hún. Hún Sigríður. Sjáum hvort að Símona náði fram úr. Þetta verður í það minnsta tæft. Já, hún náði að verða undan. Hún Sigríður þá fer Jóhann í uppsveitunnar. Já, farðast að segir Sigríður við, segir Símona við Sigurjón. Það munnar örfáðum uppsettum. Það sýnist hraðina Jóhanni vera örlítið meiri í uppsettunum. Það er bara nokkuð svipaður. Spurning með útaldið. Skiptir svo miklu máli að halda tempóinu. Já, Sigurjón öflugur og Jóhann keyri sig út. Strákarnir eru að bara arbjör eftir þeir uppsveitnunir búnar þá núna að gera stelpurnar 20 framstig. Það ný jafnar og spurning hvernig þeim gengur að taka 20 framstigin. Þá eru hann að strákarnir endi 15 arbjörum. Þetta geti verið sprettur yfir línuna í lokin. Fjórar og 40 eftir, ljóst að tími Kittýr og Arons verður ekki toppaður og ekki heldur, annars settist tími Jóhannu og Arnþórs. Já, þá voru Sigurún og Símana komin yfir, Sigurún í arbeiðnar. Sigurún er að klára framstíðin. Og Jóhann arbeiðurnar eftir en Sigurún er langt komið með þær. Ekkert mál fyrir hann að gera 15 arbeiður. Það þurfa að búin að gera vinna magna vinnudag. Fjórar og fjórar eftir þegar Sigurún klárar. Þannig að verða búið með sínar arbjör, lítið eftir. Það er búin að keppi Eistar Líns og var að klára þetta, þetta var svona eins og uppbytum þarna. Það er nú eftir að keppi liða, sendur hann í viðtal. Beint yfir í viðtal hérna. Blæst ekki nös? Nei, þetta er mjög þægileg einstæling, sérna færði básinn inn á milli, það er allt annað. Þið tóku fram og bara loka sprettinum? Ættu við meir inni? Bara eins og ætlum að gera, sko. Þetta er allt bara. Þetta er taktikinn, þið ákveða að fara hægt í þetta og taka fram úr í lokin. Nei, þetta bara, atburðinu voru þessi. Þetta bara gaman. En við vel saman? Já, enda erum við saman. Það kannski spila stóra þátt. Já, það gæti spila stóra þátt. Þetta er glæsilegt, flott hjá okkur. Hvað segir þið hérna? Áttu helling eftir? Heyrðu þér rétt? Ég bara að djóka. Þú ert alveg búinn? Þetta verður komið fyrir liða. Það eru komið það, þú færi smá pásu núna en þið mistuðu fram úr einhver hérna. Já. Já. 20 árum yngri en þið. Já. En það var flott hjá okkur. Já, 20 árum yngri. Frábærlega gert hjá Sigríði og Jóhanni. 3:24 eftir þeirra kláruðu. En í sama flokknu 39 plus eru BSC Giants og þau kláruðu þegar 3:47 var eftir. Þannig að þau eru í öðru sæti í þessum flokki. Þá voru bara arbeiðurnar eftir hér hjá Ölveri og Svanhildi. Það er 2 mínútur rúmari eftir á timecapinu. Það er tímamörkunum. Og þetta eru hraðar arbeiður hjá Ölveri. Það er engin vandragangur þar og langt frá því frábælega gert. Svo
Svona og Gabriel ennþá í brautinni, Gabriel að gera uppsetturnar 15 kílóa plötu Þróun höfuð 25 uppsetur Þetta eru síðustu liðin í parakeppninni Þannig að Kitty og Aron voru á besta tímanum Jóhanna og Arthur næst besta Sigurjón og Símona segi á þeim þriða besta BC Giants á besta í 39 plus og svo komu Sigurjón og Jóhann og öll liðin öll þessi lið náðu býsna góðum tíma Daniel og Hulda voru svo með fjórða besta tíman Nei, Daniel og Hulda gerðu betur heldur en Sigurjón og Símona afsakir þetta Kitty og Aron besta, Jóhanna og Arthur Það spesta Daniel og Hulda voru með betri tíma heldur en Sigurjón og Símona Þú kláruðu á 4:19 voru eftir 15 sekundum undan Sigurjón og Símonu Algjörlega Þrábæti þeim á ekki gleyma þeim þú þau hafði verið í fyrsta holunu Fyrsta rásop Þetta gerðu þau frábælega Og svo öll þessi lið Já, 14 sekundur eftir Svona og Gabriel Já, bara arbjörnar eftir þegar þau klára 3 sekundur, 2, 1 Og þá tíminn búinn Áttu arbjörnar eftir Komum spísta langt Vel gert hjá þeim En þá eru parakeppnin búinn Bara liðakeppnin eftir Liðakeppnin hefst klukkan 2 það eru heilar 50 mínútur þangað til því rétta fá sér smá vatn og hrökkbröð áðurum við skellum okkur í liðakeppnina þangað til auglýsingar Ert þú að leita próteinstykki sem inniheldur 22 gramma próteini og aðeins 1 gramma af sykri og frábært á bragðið? One próteinstykkið einmitt þannig. One. Sérhönnuð hollusta. Hámark. Heldur þér gangandi. Fyrir sportið. Allt fyrir ræktina, full búð af nýjum vörum á lægra verði. Nike, Under Armour, ProTouch, Runish, Kraft, Intersport, allt fyrir sporti. Kópavogi, sportvörur. Kíktu við í Dótabúð Íþróttafólksins eða verslaðu á sportvörur.is. Sportvörur, Bæjarlind 1-3, Kópavogi.